Kamu bisa? Oke, benar. Bisa. Lu kok gimana? Kenalan tidak? Namanya siapa? Tadi. Mas Tadi. Kelas berapa? TKB. Mas Tadi tulisan namanya gimana? TAB. Enggak bisa dipilih sebagainya Tadi itu. Berarti nama lengkapnya siapa? Nama panjangnya? Tapi saya Allah Subhanahu. Masya Allah. Kalau ada Mas Tadi. Oke, Mas Tadi tanya doa ketika melihat hujan doanya bagaimana? Allahumma ya Habibullah. Allahumma shollibat nabiat, ya Allah berikanlah hujan yang bermanfaat insya Allah untuk kabul. Kenapa kita di sini sedang berkumpul di majelis taklim majelis ilmu, insya Allah bermanfaat. Kamu kenapa di situ? Kamu makanya mau belajar baik yang